Buenos días. Antes que nada quiero mandarle un saludo a todos mis amigos y bueno, vine a hacer un video. Escogí este parque como otras veces porque como hace frío y ¿cómo se llama? Hay poca gente en la calle, voy a tener la tranquilidad, no va a haber bulla, para que se entienda mejor lo que voy a hablar. Este video no es un video de tiradera ni buscando la forma de fajarme con nadie, porque yo dije que yo iba a ignorar a los ignorantes. Cuando usted es una persona que es un papagayo y se la pasa hablando porquería de los demás, usted es un ignorante porque no puede ver más allá de sus narices. Usted piensa que usted es la Coca-Cola, la última Coca-Cola del desierto. Y bueno, a eso vine. Hay una foto en Facebook que publicaron sobre Antúnez y la esposa Iris, donde están criticando de que la muchacha tiene una cadenita de oro finita. Me parece que eso aquí de oro 10 se compra hasta por $24, nada más. Entonces están haciendo una atmósfera grande, porque ellos son opositores y que deben dar el ejemplo. Por una cadenita. Antúnez tiene una sortija. Por una sortija. O sea, ven acá. Antúnez hizo 17 años preso. Nunca ha cambiado su trayectoria política. Siempre ha sido una gente definida. Y ha venido aquí a Estados Unidos, ha hablado ante el Congreso. Y no se merece tener una sortijita. Ven acá, cuánta gente viven aquí, hablan mal de la oposición, comen bistec todos los días, tienen cadena, tienen carro, tienen casa. Eso sí, por Antúnez, que se metió 17 años preso, no se merece tener una sortija. No sean payasos, caballeros, parece mentira. Criticar a un hombre como Antúnez porque tenga una sortija puesta. Este video va específicamente dirigido a este muchacho Rafael Alejandro, no me acuerdo más sobre las señas de él, porque él es una persona que se la pasa atacando a opositores y nadie es bueno. Él se vende como que él es la opción del futuro de la lucha por la libertad de Cuba. Él se ha impuesto porque a él nadie lo... Tú sabes, yo no sé quién es él, pero bueno, es simplemente un seguroso confeso. Lo dijo, lo ha dicho mucha gente, yo lo sabía, pero desde cuando Alarcón y todas esas entrevistas. Pero bueno, él lo reafirma todavía más cuando le hicieron la entrevista en El Espejo. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Nuestro invitado de hoy es un hombre que no parece dejar espacio para los términos medios. O lo amas o lo odias. Saltó a la fama por ser uno de los jóvenes de la UCI, la Universidad de las Ciencias Informáticas, que enfrentó al pesado de Ricardo Alarcón. Muchos lo amaron entonces. Luego confesó que aquellas palabras habían sido orientadas por la contrainteligencia cubana y muchos lo odiaron de repente. Luego se convirtió en disidente, uno de los más enérgicos, y muchos lo volvieron a amar. Pero más tarde aseguró que había sido un infiltrado en la disidencia, incluso aseguró que le habían orientado a penetrar el directorio democrático y algunos lo volvieron a odiar. Más tarde se fue de Cuba y desde Colombia habló para nuestras cámaras con gran sinceridad y yo diría que valor, como vieron aquí al principio del programa, pues confesó que había sido reclutado por la contrainteligencia castrista desde su época de guardafronteras. Y a mí me pareció un testimonio sumamente transparente, pero a otros les pareció todo lo contrario. En esas circunstancias puso como prueba de la autenticidad, como ya ustedes vieron, de su conversión, el hecho de que no tenía interés de llegar aquí a los Estados Unidos ni a ningún país donde hubiese organizaciones anticastristas activas, algo por el estilo, ¿no? Fue lo que dijo. Y muchos me dijeron, tú ves cao, no debes estar cuestionando tanto a los demás, ese muchacho es sincero. Pero luego lo vimos en México, donde por cierto volvió a saltar a la fama por un comentario que hizo pues sobre Donald Trump
y sobre el periodista Jorge Ramos, que se volvió, como dicen hoy, viral en las redes. Y al final está aquí en la ciudad de Miami. Y con esta trayectoria, muchos están haciendo nuevamente la pregunta de Hamlet: ¿es o no es? Sí, dice que él era de la contrainteligencia, que él trabajaba en contra de la oposición. O sea, de que este muchacho, que ahora tiene muchos seguidores, pero que en Cuba se dedicaba a perseguir a los opositores, a chivatearlos, a meterlos presos. Entre ellos, Antunes fue víctima también de uno de tus amigos, Rafael Alejandro, uno de tus compañeros. Y entonces, ¿tú lo metiste preso a él allá? ¿O cooperaste para que lo metieran preso a él o a otros opositores? Y ahora aquí vienes en Tierra de Libertad a hablar más de él. O sea, que lo metiste preso allá, tuvo tu compañero, y ahora, aquí afuera, lo vienes a criticar también. No seas descarado, compadre. Te tengo que hablar en estos términos. Tú que eres una persona que dice que eres más inteligente que nadie, que la oposición no tiene, personas preparadas, capacitadas. Yo te voy a hacer una pregunta. ¿Tú crees que tú eres más inteligente que el fundador del estado de Sax, Antonio Rodiles? Tú eres abogado, ¿verdad? Abogado graduado en Cuba. Rodiles es físico nuclear, graduado en la Universidad de México, en el DF. Ahora no me acuerdo cómo se llama, la Autónoma creo que se llama la universidad. Estamos hablando de un científico. ¿Qué tú hablas? Tú te piensas, te miras en el espejo y tú te piensas que tú eres muy inteligente, que tú eres lo último que trajo el barco. Ve acá, tú piensas que tú eres más preparado que Zoe Bardé, una escritora laureada con premios en Francia, que viaja por el mundo. ¿Tú piensas que tú eres más inteligente que ella? Tú eres mejor opositor, tú eres más inteligente que Montaner, escritor, crítico, comentarista. ¿Qué cosa no es? Tú, Rafael Alejandro, tú has venido aquí prácticamente, tú sigues trabajando para esta gente, tú lo que estás es tratando de formar confusión y división. En este caso con Antunes, parece que te tienen indicado que la coja con él por una sortija. Y nada, lo pones en tela de juicio para que la gente opine. Los amiguchos tuyos van a tratar de defender tu posición. Disculpa. La mayoría sabe quién es Antunes. O sea, tú no tienes la capacidad para confundir a las personas que estamos en esto hace mucho tiempo. Cuando tú eras seguroso en Cuba, ya nosotros aquí estábamos haciendo esto en la internet. Y sabemos quién es quién. Muchos encuentros que he tenido yo con la gente de la UCI, tu escuela de segundo año, que sé yo sé cuándo, porque hicieron ¿cómo le dicen ellos? La guerra cibernética, nos querían hacerla a nosotros. Al final perdieron. Mira por dónde vamos. Ya hay hasta puntos de Wi-Fi en Cuba. No lo pudiste parar, ¿verdad? Entonces ahora te mandan para acá para que estés hablando más de este y del otro. Bueno, yo lo que pienso, y esto lo mantengo, yo lo que pienso es que si tú traicionaste tus ideas revolucionarias, traicionaste a tus compañeros, a los barbudos, traicionaste a todo el mundo, porque tú te criaste en un ambiente comunista todo el tiempo, ¿verdad? Así creciste, así te desarrollaste y estabas haciendo un trabajo para ellos, ¿verdad? Después tienes un cambio de pensamiento. Supuestamente te fugaste de una visión, de una misión, supuestamente. Esa es la idea que se le quiere dar al mundo. Y después formaste huelga aquí, protestas allá. Claro, es una de las cosas que tú necesitabas hacer para resaltar tu imagen, para cuando tú llegaras aquí, entonces, que la gente te creyera un poquitico en ti. Pero yo te digo, la matemática no falla. Si usted traicionó a sus ideas y a su gente de la seguridad y la contrainteligencia,
¿quién asegura que usted aquí no es un doble agente y que usted aquí no está haciendo una misión si esa fue el personaje que te crearon? ¿Te das cuenta? Eso fue el personaje que te crearon para que ahora mucha gente se te sume aquí. Y eso. Los que somos viejos, que llevamos unos cuantos años en la internet, hemos visto todo esto pasar muchas veces. Y por lo menos la gran mayoría no se deja convencer. Antunes no traicionó a nadie. Antunes se mantuvo y se ha mantenido en su posición y eso le ha costado ir preso. Viene para acá, da un discurso, le mete un registro allá en Cuba y va preso. Ese no ha cambiado nunca. Tú eras seguroso y ahora eres el mayor opositor del mundo. ¿Quién te cree eso, Alejandro? Tú piensas porque tú criticaste a Liu Santiesteban, criticaste... ¿A quién no? Tú criticas a todo el mundo para realzar tu personaje inventado. Tú no convences a nadie, tú no eres nadie, tú eres simplemente un chivatón de allá de Oriente que viene de aquí hablando de este y del otro. ¿Y de quién tú no hablas? Tú hablas de todo el mundo. Tú hablas hasta de la gente tuya. Sí. Claro, porque si tú no hablas más de ellos, ¿quién te va a creer el cuento de que tú eres opositor? Sin embargo, tú criticas a todos los grupos, pero tú no criticas, por ejemplo, tú dices que ellos vienen aquí a buscar dinero. Ven acá, pero tú no criticas a tu amiguito Eliezer Ávila, que hace lo mismo cuando él viene aquí y cuando hace sus convenciones, él viene aquí a buscar el mismo dinero de las organizaciones que lo apoyan a él. ¿Y por qué tú nunca hablas de él? ¿Ya te das cuenta de que usted es un farsante? Usted está con eso de Somos Más, que es igualito a decir Podemos en España. Ustedes no representan al pueblo cubano, ustedes no representan a las organizaciones opositoras. Somos Más no representa eso, Somos Más es un partido diferente. Ellos quieren crear un partido y meterse en la política de Cuba. Dicen que quieren hacer algo diferente. Yo no sé cuál es el cuento. Dice que no marcha con corruptos. Yo no sé. Porque lo mismo que han hecho los líderes opositores al venir aquí es lo mismo que ha hecho él. Pero tú esa parte no la criticas. Como tú no eres sincero, claro, ese es tu amigo, ese es tu combatiente, tu compañero de lucha. Pero como tú no eres sincero en ese aspecto, eres incrédulo. No se te puede creer nada de lo que tú dices. Y cada vez que tú atacas a una persona como Antunes, que coño, o sea, ese negro ha recibido palo y prisión, 17 años preso, cuando tú estabas chivateando de afuera a las amas de blanco y filtrándote en los movimientos, ese hombre estaba haciendo prisión y nunca cambió. Usted era chivatón y ahora estás en contra de los chivatones. Y cuando pasen 2, 3, 4 años, entonces te opones de parte otra vez de los comunistas. Y cuando pasa, y tú eres como Fouché, tú andas con la persona que está en el poder. El que está en el hit parade, esa es tu gente. Más nada, tú eres una persona que te gusta navegar en el océano por cualquier agua. Río, lago, eso es lo tuyo. Navegar con el que está arriba. Y estás tratando de imponer tu figura en la oposición. Mira que tú hablas cosas y que tú criticas. Tal vez en algunas cosas puede ser que tenga alguna verdad. Tienes muchas cosas que tú hablas, te piensas que tú eres mejor que nadie, porque tú eres un abogado. Sí, para ser abogado en Cuba tú tienes que ser militante. Claro que tú eres abogado, pero ¿qué te costó? Tuviste que ser chivato, militante, ir a las reuniones, marchar, gritar que viva Fidel en la plaza y vestido de rojo y toda esa burumba que forman ustedes. Mira todas las cosas que tú tuviste que hacer para hacerte abogado. Sin embargo, no eres la persona más inteligente, ni el cubano que mejor habla el español, como tú dices que tú hablas mejor español que muchas personas del occidente. Es verdad que puede ser que tú tengas una mejor dicción, pero tú nada más que hablas un solo idioma. Vamos a ir a la parte, porque si tú eres tan inteligente, era para que tú hablaras 3 y 4 idiomas, ¿verdad?
fueras mejor que todo el mundo. Pero si tú hablas uno solo bien, pero hablas uno solo. Dijiste que tú no venías a Estados Unidos, no te hacía falta porque tú ganabas $4,000. Esas mentirotas a mí no me preocupan, pero bueno, tú no puedes ganar $4,000 en México y retratarte al lado de un carro que no es tuyo, un Nissan Sentra viejo, blanco, en la puerta del garaje de la casa donde tú vivías. Tú vivías en un garaje. Si tú de verdad ganas $4,000 en México, tú no vivirías en un garaje, compadre. ¿Qué pasa? De esa bobería. No sea alabancioso. Que vivir en un garaje no es un tema para que seas discriminado ni nada de eso, pero ¿para qué tú aparentas lo que tú no eres? ¿Para qué tú quieres, cómo se llama, crear un personaje que no existe? Porque ese no, tú no eras la persona que ganaba 4,000. A otra cosa, tú dijiste que tú aquí no venías por esa razón. Tú estás aquí, en Miami. Tú aquí no querías venir. Y ya estás aquí ya. Otra vez hablando bobería. Un viaje yo dije, voy a ignorar a los ignorantes, y ese eres tú. Porque si tú, para realzar tu imagen, tú tienes que hablar más de los demás, tú eres un ignorante que no te ve tus defectos. Y bueno, me parece que ya te he dicho bastantes cosas por hoy. No quería hacerlo porque en definitiva yo no gano nada con esto. Pero si ya tú vas a entrar, en que vas a entrar esos detallitos, de que fulano tiene una sortija, que la otra tiene la cadena, y son opositores. Yo no entiendo cuál es la diferencia en que un opositor pueda tener un anillo, una manilla o una cadena y continuar siendo opositor. Hay otros que lo que tienen son collares, otros tienen un ID y son opositores. Hay uno en Cuba que tiene un turbante porque parece que él es musulmán o descendiente de indio, no sé, yo sí sé que él se pone un turbante y por eso no va a ser opositor. Hay quien se deja las trencitas largas, por eso no puede ser opositor. Entonces, ¿cuál es el ejemplo de un opositor? Tú, que eras chivato en Cuba. No jodas, compadre. Eras chivato, traicionaste a tu gente, te viraste con ellos, supuestamente. Para mí no, para mí tú lo que estás haciendo es lo que te mandaron a hacer ellos. Hablando más de ellos y al mismo tiempo hablando más de la oposición para crear la confusión, para crear esa duda y la gente se aparte, ¿te das cuenta? Eso es la técnica de Julio César. Divide y vencerás. Yo no sé, tú no vas a vencer nada aquí, ¿viste? Porque cada día se une más la oposición. En Cuba, cada día sale más gente a la calle. El descontento es tanto que se van por donde quiera que pueden. Tenemos la crisis ahí en Costa Rica. Es un galletazo para el régimen. Y no solamente eso, si contamos los balseros, los que se van por Ecuador, los que se van por la lotería de visa, en general todo, son un promedio de 70 y pico mil de cubanos que se han ido de Cuba en este año. Entonces, Rafael Alejandro, no lo tomes a mal. Hablé mi verdad, tú hablas tu verdad, ¿verdad? Tú tienes boca, yo también. Y si vamos a hablar de verdades, vamos sacando todos los trapos. Y vamos a decir de verdad quiénes somos. No apunte para el otro lado. Primero critícate tú y di quién eres tú. Y lo que hiciste, y la chivatería, que te infiltraste en la jama de blanco, que informaba. Entonces después dijiste que tuviste un cambio de pensamiento, entonces las ayudaba. Chivato, compadre, usted no ha ayudado a nadie. Usted lo que metía preso a una pila de gente. Y ahora aquí en el exilio viene a hablar mal de esas personas y a seguirlo criticando. ¿Por qué? Porque no te saliste con la tuya. Critica y usted es la persona menos confiable que yo conozco en la actualidad, que he visto en la internet. Por lo que es usted y el ISLS
aunque él no se pronuncia mucho, pero parece un cuadro del partido. Ese hombre parece todavía que habla como un militar habla en cualquier lado. Las mismas palabras, la misma entonación. Mi compañero es un cuadro formado por la fila del comunismo. Y así él habla, y así se expresa, y así él se conduce. Y bueno, eso era lo que tenía que decir. Si Antunes tiene una sortija, se la merece más que tú. Si Iris tiene una caderita, se la merece más que tú. Porque esa gente sí se merecen vivir en libertad. Tú, que los chivateaste a todos, tú no debieras estar ni viviendo aquí, compadre. ¿A quién tú criticas? Si tú eras chiva allá y aquí, lo sigues criticando a la misma gente que tú abusaste en Cuba. Así que, ¿qué te pasa? Chao, señores, y espero que analicen las palabras que yo dije. Tengan un buen día y hasta la próxima.